Hasteni hukbar khlainairokno kaham samung khlainani bagwi kobokmung rimani hasteni kwcham montri okra eba tabukni haste sobhani dagiphang Biplab Kumar Deb. Kwcham montri okrani saklaijakmani kahai hukbar khlainairok dragon fruit chas khlaimani nukjakha Kalyanpurni South Gilacholi kami panchayatni Chandra Bijoy Jamatiano. Dragon fruit chas khlainani swkang kwbangma jora romwino beneficiary farmer rokni thani o training naharkha bo. A jorao no hukbar tang bedekni training bo khalaikha. Aboni ulono sakni kheto o dragon fruit chas khalaimani chengwi rwkha Chandra Bijoy Jamatia. A kwtal bwthai chas khalaimani bagwi hukbar tang bedekni simi sar bithi bo rwkha bono. Laithani bisio puila dragon fruit thaikha bini bagano. Puilani bwthaino bo phailya karwi nokni borok rok tei bayap rokno bagwi charikha. Taklai bisio dragon bwthai phaikha, taklai bisio khe ba hatio phalnai dragon fruit. A salo South Gilacholi amchaio puila dragon fruit hatio phalnani bagwi chaithokjak. A salo abo hai hukbarni samung khlaithani o lama phunukmani bagwi Biplab Kumar Debno hambai yapharkha Chandra Bijoy Jamatia. হ্যাঁ, এটা তো আমরা ধরেন না 2018-তে পরে আমাদের মাননীয় এই মুক্তাদাতা আমরা স্যার বিপ্লব দেব, তার চিন্তাধারণায় আমরা কিন্তু আমি নিজের ব্যক্তিগততে মানসিক নিলাম, কারণ যাহাতে যখন তে নিজে পাওয়ের মধ্যে নিজেই দাঁড়াইতে পারুম, যখন তে এটাই আমার তা মানসিক লইয়ে কিন্তু এইগুলা আমি সংগ্রহণ করছি। এরপরে দেবে তার উদ্যোক্তাতেই আমাদের সরকারের এগ্রিকালচার থেকে কিছুটা আমার দেওয়ার সিদ্ধান্ত নিয়েছে, সেই জন্য আমি এই ড্রাগন ফ্রুটগুলা করেছেন। আশা করি অবশ্যই আমার যে মনের আশা আকাঙ্ক্ষা আছিল, এটা অবশ্যই আমি পূরণ হইব বলে আমি আশাবাদী। Bureau Report, Kokkhorang.